In the midst of the ongoing construction of footpaths, residents and shopkeepers of B Borooah Road find themselves confronted with a significant challenge. Come, let's find out what these people have to say. Amar je pubhor din manor pura pani supply water aha nai mane GMC water tu jitu supply water hetu aha nai aru PWD etia jitu footpath tar kam kori ase ekhini mane gute pipeline bo cut thai goise takes out 700 rupees daily ami pani kinu daily pani kinu aru pani kinilo mane jira pani tu ahe water supply pani tu ahile iman besi letra drainor panit ke besi mane ya na hoy aru daily tu nahe every alternate day ahe kiba 2 3 dinor murot ahe aru ahilo not even for half an hour kaneo pani tu nahe mane iman mane lahe lahe ekdom mane iman lahe lahe ki jane mane ekue na hoy gay mane আজি এসপ্তাহ মানৰ আগতে এই ড্ৰেইন আমাৰ ফুটপাথবিলাক বনাবলৈ আৰম্ভ কৰিছে ভাঙি দিয়াৰ ফলত গোটেই আমাৰ পানীৰ পাইপবোৰ কাটি পেলাইছে কাটি পেলোৱাৰ ফলত আমিতো আজি 10 12 দিন পানীয়ে পোৱা নাই তে পানীৰ ওপৰ বলত আমি খাবওটো লাগিব হয়নে গোটেই ৰাইজখনে পানী খাবলৈ পোৱা নাই হাহাকাৰ কৰি আছে ইয়াত কোনো মানে আমাৰ যিসকল প্ৰতিনিধি তেওঁবিলাকৰ কোনো কাণখাৰ নাই তেওঁবিলাকক আহি আমাৰ থিয় হৈ পেলাই কাৰোবাক এষাৰ কথা সোধাও আমি মানে দেখা নাই সেইটোৱে আমাৰ বৰ দুখ লাগিছে যিহেতু আমি ভোট দি তেওঁবিলাকক জিকাইছিলোঁ তেওঁবিলাকে সদায় হ'ব আৰু কৈ আছে যে এই পানীটো আহি আছে আপোনালোকে 24 ঘণ্টা পানী পাব কিন্তু 24 ঘণ্টা পানীৰ লগত এতিয়া আমি ডেইলি খাব নোপোৱাটো ডাঙৰ কথা হ'ব মিল নাই তাৰ